I^saa^yaa 1033 wuov pin sou. Ninh zaang ih naaiv, Nzaangc Jieqv Tin-Hungh Dingc Ninh Nyei Win-Wangv Nyei Zuiz. 34 zaang, da'yietv yiemc. O maanc guoqv mienh aah! Daaih fatv muangx. O maanc mienh aah! Oix zuqc baeng m'normh muangx. Ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc, lungh ndiev caux yiem lungh ndiev daaih nyei yietc zungv ga'naaiv, oix zuqc muangx. Da'nyeic yiemc. Weic zuqc Ziouv qiex jiez maanc fingx, ninh nouz haic ninh mbuo nyei yietc zungv jun-baeng. Ninh zungv oix mietc nzengc ninh mbuo. Yie oix jiu bun meih mbuo zuqc daix daic. Da'faam yiemc. Zuqc daix daic nyei mienh oix zuqc tor guangc ninh mbuo nyei sei huotv-huotv nyei zueiz. Mbong yaac maaih nziaamv guoqv buangv nzengc. Da'feix yiemc. Lungh zaangc nyei maanc muotc oix huv muonc, lungh yaac njunh jienv hnangv njunc sou nor. Mbienv nzuonx bung oc. Hleix oix yiem wuov lungh ndortv njiec hnangv a'ngunc hmei nyei normh biouv yaac hnangv ngongh nyorx biouv yiem wuov ndiangx zuoqc biouv nor. Weic zuqc yie nyei nzuqc ndaauv yiem wuov lungh hopv beuv. Mangc maah! Naaiv nzuqc ndaauv njiec daaih dingc E^ndom nyei zuiz, dongh yie dingc ziangx bun zuqc mietc wuov deix mienh. Ziouv nyei nzuqc ndaauv maaih nziaamv guoqv buangv nzengc, yaac maaih hmei guoqv buangv, maaih ba'gi yungh dorn caux yungh nyei nziaamv, caux ba'gi yungh gouv nyei nyutc zeiv nyei hmei. Weic zuqc Ziouv yiem Mbo^saa^laa maaih fongc horc ziec nyei jauv. E^ndom Deic maaih daix daic nyei sic hlo nyei. Hieh ngongh caux ngongh gouv, dorn caux domh ngongh gouv oix caux ninh mbuo yietc njiec king. Ninh mbuo nyei deic-bung yaac maaih nziaamv guoqv buangv. Hmei yaac saamx bieqc nie-mbung ndorn nzengc. Weic zuqc Ziouv maaih Jaauv win nyei hnoi, weic Si^on nyei jauv maaih jaauv siou nyei hnyangx. Da'juov yiemc, E^ndom nyei ndoqv oix tiuv benx ndau nyei zung, nie-mbung yaac tiuv benx hung. Ziangh norm deic-bung ziouc benx zieqc jienv nyei ndau-youh. Douz zieqc, douz ziangh hnoi ziangh muonz zungv maiv daic. Douz-sioux yietc liuz faaux, doix doic jiex doic ziouc guangc jienv huaang-huaang wuov. Yietc liuz maiv maaih mienh jiex. Mv baac norqc guv long caux norqc m'lomc miu oix duqv benx ninh mbuo nyei buonc. Domh jaangv caux norqc aa yaac oix yiem naaic. Tin-Hungh oix baeng hlaang jiex gu'nguaaic ndorqc, bun wuov deix dorngx lunc. Ninh oix longc dingc ziangx nyei zaqc nyei hlaang bun wuov deix dorngx benx guangc huaang nyei dorngx. Yiem naaic zoux hlo nyei mienh oix cuotv mbuox heuc wuov deix ndau maiv maaih guoqv yiem naaic. Ninh nyei yietc zungv jien maiv benx haaix nyungc mienh. Njimv oix mbiorngz bieqc ninh nyei hungh dinc. Njimv-cou njimv-muonc oix mbiorngz ninh nyei, ninh weih wuonv nyei dorngx. Naaiv norm dorngx oix benx hieh juv yiem nyei dorngx, benx norqc guv longx nyei biauv. Deic-bung-huaang nyei hieh zoih oix buangv hieh juv benx hieh yungh, yaac oix heuc doic lungh muonz zanc nyei hieh ga'naaiv dingh wuov aengx weic ganh lorz dorngx hitv. Norqc guv longx oix yiem wuov zoux lauz ndauc jaux, buoqc jaux zunx dorn lunx, yaac bun dorn yiem zunv ninh nyei ndaatc ndiev. Domh jaangv yietc doic jiex yietc doic gapv zunv yiem wuov. Meih mbuo oix zuqc mbienv lorz Ziouv nyei sou doqc naaiv deix waac. Naaiv deix ga'naaiv maiv caa yietc dauh fai yietc norm. Maiv maaih yietc nyungc maiv maaih ninh nyei doic. Weic zuqc Ziouv nyei nzuih hnangv naaiv hatc. Faaux gu'nguaaic oc. Ninh nyei Singx Lingh yaac oix dorh ninh mbuo daaih zunv. 17 yiemc. Ninh paaiv bun ninh mbuo nyei buonc ninh ganh nyei buoz longc hlaang ndorqc bun nqoi. Ninh mbuo yietc liuz duqv nzipc benx ninh mbuo nyei buonc, doic jiex doic yaac duqv yiem naaic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo nyei hnyouv qaqv laanh mbuox jiex laanh oc. Lomh nzoih juangc jienv hoqc. Ziouv ceix fuqv.